Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bo khian o. Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi, wa hia bẹdẹ nẹ, wa bo khian, wa bo owiẹ, wa bo avan, wa bo ota, dandan ẹvbo ne dandan ọghẹ ye. Wa bo khian o. Ẹhẹ. Ẹna, ma vbe do gbẹn eni Ẹdo. Ọna ghi okiekie ọghe uki na. Ẹhẹn, a i ya mu uki si ufo mwẹ na, a vbe kpọnmwẹ Osanobua. Ẹhẹn, I welcome all people to Edo Ibota. Edo Ibota. It is a time for gathering to learn Edo language and culture. So we welcome all people to this program, men and women of all races. You are all welcome. Come on, let us learn Edo together. Ivbi Ẹdo hia fẹ ne ọ ghi rre, wa bo khian o. Ọtẹn ima Osunde, ọ bo khian o. Ẹhẹn, Abusọmwa, ọ bo khian o. Ẹhẹn, wa gbẹdẹ yi, wa gha ma, afiangbe wa gha miẹn. Eni wan rre owa, a rhie eva rre evba nẹ, wa hia, wa bo khian. Wa gia mu okun ne a ya tie ẹvbo ọvbehe ba egbe o. Ẹhẹn, ne a tie ẹvbo ọvbehe ba egbe. Ẹhẹn, then ne ukpogieva, a vbe ne ogie yọ. Ma hia fẹ ne ọ rre, a vbe rhie ikpẹn abọ ne ogie yọ, ne a ya kha wẹ, ọghe Ẹdo na, ọ ye ẹe ma mwa. Ọ ye ẹe ma mwa. Ẹhẹn, ebo iran ka o, I do vbe ne ọ rhie ikpẹn abọ ne ogie yọ. Ẹhẹn, wa bo khian o. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn. Let us bow our heads together to pray to start. Eni Erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ ne ọ si ima koko, wẹ sẹ agbọn ne u rhie ne ima, ma rre ma vbe do ru ọghe Ẹdo, vbene ima rẹn, lahọ fiangbe iwinna mwa o, ẹ gi ima winna kua, vbe fiangbe Ẹdo ne ima winna na, ma ya fẹ gha mwẹ ọyẹnmwẹ, ma gha mwẹ agbọn-usẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 isẹ. You are welcome. We give thanks to God for bringing our lives to this day. Okay, we are here. We are going to be writing Edo names correctly. Writing Edo names correctly. That is our program for today. And we will continue until we finish all Edo names. Ẹhẹn, wa sẹ egbọn yi, writing Edo names correctly. Ẹhẹn, ne ima hia dẹghe ẹre o. Ne ima hia gha dẹghe ẹre o. Edo Monthly Folklore Gathering. Okay, okay. Writing Edo names correctly, the spelling, the meaning, et cetera. Ẹhẹn. Eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ eni Ẹdo na gbẹn vbe odẹ ughughan, wẹ zẹ ne ọ gba ẹvbo. Eni Ẹdo, a i do gbẹn ladian odẹ ughughan, iye eva, iye eha, iye enẹ, iye isan. Wẹ i ghẹ ẹre kakabọ zian oyọ, uzẹ ne uwẹ ya ye ọgba ẹvbo. Ẹhẹn, ọ khẹke ne ima gbẹn eni Ẹdo ẹsẹsẹ mwẹ so. Ẹhẹn, we will write Edo names in the various versions. Various versions. You will choose the one you believe is correct. And we will show you the one we believe is correct. Okay, in that way, it will be balanced. All right. No squabbles. All of us are learning together. Ẹhẹn, ima hia wẹ vbi o, a zẹ ye ọmwa gbe vbọ, ẹ o. Okay. Writing Edo names correctly. We will spell Edo names. We will explain the meaning of the Edo names. Some of us don't know the meaning of our names. It will be good to know the meaning of our names. All right. Wa wẹ sẹ o. Wa sẹ obọ egbe o. Eni wa rẹn rre owa, wa rẹn ne ọ rre evba, ọ tie ẹvbo ba egbe o. Uwigbe. Sagioduwa, Akinsọyọ, wa khian. Uwigbe. Ko. Iye ne agbọn yi, eva ọgba ẹvbo. Uwigbe, eni Ẹdo nọ. Vbe a ya kha, what is the meaning of Uwigbe? He said, "Death does not destroy. Eh? Death does not kill. Death does not destroy." Uwu igbe. De ima hia rẹn na tie uwu, ẹhẹn. Ẹhẹn, ọmwa na fi ya, de ọmwa wu, a ya ẹre, ẹrriọ nọ, ẹhẹn. Ẹdo wẹ, ọmwa na si wu, ọ na si fi ya, a na ẹre, ọmwa ni, ọ ma i wa wu fo. Eni ẹnrẹn ni ma gbe, ọ ma wu. Uwu igbe ọmwa. Oko, Osanobua kpa sẹtin gbe. Uwu igbe ọmwa, ọmwa gha wu, eni ẹnrẹn ya rre agbọn. A ya dẹghe emwi ne ọ ye obọ ru. A ya dẹghe ẹgbẹe ọre. A ya dẹghe iwinna rẹn. A ya dẹghe iwinna ẹmwata ne ọ ta. A ya dẹghe emwi ne ọ ma mwa re. Uwu ẹgbe. Ko! Iye ne agbọn ye eva gba vbọ, ọ khian o goyin owo, ọ khian o goyin eva, uwu igbe, ọ khian o eha, ọ khian o enẹ, ọ khian o isẹn, goyin goyin, he, gọ. Uwu ẹgbe. Osanobua kpa ẹtin wa gbọ mwa. Emwa ni wu hia, iran ma i wa wu fo. Eva na mẹ zẹ vbọ, iye ne agbọn yi, eva na mẹ zẹ vbọ. Kene okaro. U wi u, I gbi e, uwu igbe. Ọni okaro. Number 2. U wi u, I gbi e. Ne ukpege nẹ. U wi u, ẹ I gbi e. Uwu ẹ i gbe. Uwu ẹ i gbe. Bẹghe. Eni ma ye obọ yi. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Ẹhẹn, ẹvbo hia rre nẹ o. Jasija ọre, Sagioduwa ọre. Okay. A i deba mwẹ. Ẹmwata. Abusọmwa, ọgbẹn eva. Ha! Akisọya, ọgbẹn ọkpa vbọ. Osunde, ọgbẹn eva. Sagioduwa, ọgbẹn eva. Jasija, ọgbẹn eva. Ivbi Ẹdo wa gbele hia, wa be wa o. Akisọya. Number 4 ni, ma miẹn uwu ẹgbe, a ye eni na kha. Ọkpobọ ni ivbi Ẹdo. Isiaguae, yeah. Eni wa rẹn ro wa isẹ tuta wa, wa be wa wo de wa, o. Ọ ghẹ do nọ wẹ, ọ mwẹ ọyẹn, erriọ wa nọ. Ọ vbe de o. Ọ vbe de o, uwa ẹfo. Okpeni. Ọ wa la khian vbe gogo, uwa ẹfo. Ọ rre ẹvbo ebo, ọ rre otọ Ẹdo, ọ rre otọ ẹvbo hia. Uwa ẹfo. O, ne ima rẹn baba ni na tie Victor Uwaifo. Ee, ọ wa rhie nene do ya si uwu ota agbọn ya. Uwaifo, wa ya kha. Hi! Hi! Uwa, ọni Efe ne Osanobua mu ne ọmwa. Uwa, ọ ghi gho kẹkan o, ọ gberra vba. Uwa, emwi ma mwẹ ọghe agbọn na hia, Osanobua rhie ne ọmwa. Ẹmwẹ ne unu na, uwa vbe nọ. Ose, uwa nọ. Ẹhẹn. Owa vbe odẹ, uwa nọ. Ọmọ vbe igho, uwa nọ. Oko, egberranmwẹ, uwa nọ. Utọmwẹ, uwa vbe nọ. Ẹhẹn. Iya, iwobọ, uwa vbe nọ. Iwemwi ẹse, uwa vbe nọ. Ẹdo na wẹ ẹfo, iye, emwi Osanobua ya wu ọmwa vbe agbọn, ẹfo, Osa nọ bu uwa, Osa nọ bu uwa, ẹhẹn, ọni Osa nọ rhie emwi ne ọmwa, nọ rhie uwa ne ọmwa, ẹhẹn, erriọ nọ, erriọ wa nọ. Ẹfo, iye, vbene ọ gha viọ ne ọmwa, ẹfo obọ, ẹ o, ẹfo obọ Osanobua. Ọ khian o, ko ye owo, ọ khian o, eva, ọ khian o, eha, ọ khian o, enẹ, Ọ khian o, isangoyin ghọ. Okhuo mwẹ, eni wa rẹn rre owa. Di wa dẹghẹ ẹre, ọ ghẹ do nọ wẹ, ọ ta, ọkpa kan gba vbọ, ọkpa kan gba vbọ, vbọ re. Uwi a, ifi o, uwa ifo, uwa ifo. Ẹhẹn. Number 2 na, rhie ne ọ vbe gba uwa ifo, sokpan a tie eni, ẹghẹ na a tie vberriọ uwa ifo, ne uwa ifo. Erha ima wa tae, wa gha tie eni. Ẹhẹn, wa dẹghẹ ẹre. Rhunmwuda ọnii, ne okpogi eva nii, ọ vbe gba kherhe, ekherhe nọ. Ẹhẹn, a i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Okay. Abusọmwa, ọgbẹe. Osunde, ọgbẹe. Sagioduwa, ọgbẹe. Ẹsozigbo, ọbokhian o, ọgbẹe. Jasija, ọ wẹ 1 and 2. Okay, number 1 ni. Uwi a, ifi o, wa ifo, number 1 ni wa nọ. A ya vbe gbẹn number 2 na hia, hia. Oko, ẹ ye, emwi ọkpa ma hia gbẹn nẹ o. Ẹ ye ne ọ kulo, ọ kulo, ọ kulo. Eso ya miẹn number 4, number 4 i rrọọ na. Ẹhẹn. Number 4 i rrọọ na. Jasi Jazz, wẹ na miẹn number 4, ẹ i rrọọ na. A na gbẹn gberra wẹ ye. Constance Abusọmwa, number 2. Uwa ifo, uwa ifo. Ya vbe rhie ẹre nuẹn. Uwa ifo. Uwa ifo. Uwa ifo, itan nọ. Ẹhẹn. Ya vbe rhie nẹ, Jasi, Abusọmwa. Ya vbe nọ ne Osunde. Okpogieva ni, ọ vbe gba. Uwa ifo. Uwa ifo, uwa ifo, uwa ifo, uwa ifo, uwa ifo. Uwa ifo. Uwa ifo, uwa ifo. Okay, vbene imẹ ya tie ẹre, eva ma de fiọ, but a vbe kha vberriọ, ọ vbe ma. Ọ vbe ma. Okay. Osagioduwa, ọ vbe ma, uwa ifo. Okay. Ẹsozigbo, uwa ifo. Okay, Jasi Jazz na dẹgbe gbọn, uwa ifo. Ya vbe rhie ẹre ne uwa o, a na khin Akinsọya, uwa ifo. Okay. Uwa, ẹ mu fo mwẹ. So vbe rhie ẹre ne uwa. Uwa ifo, vbene ima na ya tie ni, uwa ifo, uwa ifo. Ẹ i ma ta ẹre, uwa ifo. Ne ọ gbe ukpogieva, ọ wẹ number 2 vbe ma, a vbe ta yọ, vbe ma, a vbe ta yọ. Vbe rhie ẹre ne uwa, akobọ ne iran hia o. Ọ ma gbọn na vbe egbe na kẹre. Isẹgua ehe. Ẹmwata. Okay, ọ vbe de o. Ọ vbe de o. Uwu ba mwẹ. Oko. Uwu ba mwẹ. Kpe ni nọ o. Iye, iye ne agbọn yi. Uwu ba mwẹ. Uwu ba mwẹ, vbe a ya kha, ovbi ẹdẹ ọkpa ne uwa khuẹnnẹ na, ọ rre ẹvbo ebo edian, kene I ya rẹn gha dee, I wa ye eni ẹn ni rre, I wa vbe rhie ọghọ nẹ. Ọ wẹ uwu, ne uwa rẹn uwu vbe agbọn, ẹhẹn, emwi ne ọ, ẹhẹn, eni na, avbe erha ima i ye iran ya he ni wẹ, uwu gbele ẹvbo, ọ na vbe si imẹ ya ye otọ, ẹhẹn, ọ na la imẹ ban, ọ la imẹ ban ni rhie ima wẹ, ọ ma wa gbe mwẹ, ọ ma dekun mwẹ, ẹhẹn, ọ na la mwẹ ban, uwu wa la ima hia ban o, isẹ. Ọ ban mwa, ọ ni rhie ma, ọ ma dekun ọmwa, ọ ma dekun ọmwa. Ẹhẹn. De avbe baba na vbe biẹlẹ biẹlẹ, ọ ma vbe die agbọn ya. Iran gha vbe biẹ ọkpa mwẹ, uwu ba mwẹ, ọ yọ na kha wẹ, uwu igbọ na, ọ gha la ba o. Ẹhẹn, ọni uwu ba mwẹ. Ẹ vbe na ya ita, ẹ ra ya ikhuẹn ni ọ vba tie ni. Uwu ba mwẹ, ẹ uwu ba mwẹ, ẹhẹn, uwu ba mwẹ, oko. Ọ khian owo, ọ khian eva, ọ khian eha, ọ khian enẹ, ọ khian isẹn, going, gone. Ọkpa kẹkan wa gba vbọ. Ọkpa kẹkan wa gba vbọ. Wa ghẹ o, ne ukpogieva ọre ọ gba. Ne ukpogieva. U wi o, bi a ni, mi ẹ ni, uwu ban mwẹ. Uwu ban mwẹ, ne ukpogieva ni wa dan. A i deba mwẹ. Lakisọya, ọ gbe. Abusọmwa, ọ gbe. Osunde, ọ gbe. Sagioduwa, ọ gbe. Dasi Jazz, ọ gbe. Ẹsozigbo, ọ gbe. Igbinosa, ọ gbe. Ọmọragbọn, ọ gbe. Ọmọragbọn wẹ two and three. Number three, ne ukpogieva ni ọ ma gba. Uwu iba mwa, ọ do ye vbe ihẹn inọ vberriọ. Uwu iba mwẹ, ọ ba mwẹ o. Ọ ba mwẹ, ọ ba mwẹ, ọnii ma wẹ, ọ la mwẹ ban, ma dekun mwẹ. Ẹhẹn. Ohọn, ọtẹn ima na deba. Ẹhẹn, Akinsọya, vbọ na Number four na, ọ ma vbe gba. Uwu ba mẹ, ba mẹ. Ẹhẹn, Ẹdo, ọ re ba mẹ. Ẹhẹn, ọ ye vbene eghọn ya tie mẹ, mẹ, ba mẹ. Ẹhẹn, eghọn ọ ta vberriọ. Ẹhẹn, ọ ma vbe gba. Ọ ba mwẹ ni wa nọ o. Ẹhẹn, ivbi Ẹdo hia wa vbe gbe. Ne ọ ma vbe gbe, ẹ vbe rrọọ, akobọ ne iran hia. Abiwa o, ivbi Ẹdo, iran eni Ẹdo, iran rẹn egbe, a re na ta, I ọna ta o, I ra mẹ. Uwa ẹmwẹ kiekie. Hi. Iran ne vbe ma rẹn na dẹ. Uwa ẹmwẹ kiekie. Baba vbe nọkhua ọ ta vberriọ. Eo! Iye ne agbọn ye, eva ẹkan gba vbọ. Uwa ẹmwẹ kiekie. Ma vbe vbe eni ọkpa ne ọ vbe khọ vberriọ, wa yerre o. Ọ yerre, ẹfe mwẹ kiekie. Ẹfe vbe uwa ọkpa nọ, ekherhe ya fi egbe ye. Uwa ẹre ne ọ ka wa kẹ emwi rre, ẹfe a i fian ye obọ khuan. Ẹhẹn. Uwa ẹmwẹ kiekie. Eva ẹkan gba vbọ. Ba I ya kha, emwi ne a ya kha wẹ, emwi ne Osanobua ya wu ọmwa, emwi ne Osanobua ya wu ọmwa, ẹ i mwẹ okiekie. Ọ i te rhie ẹre ne ọmwa vbe a rrie igbama, ọ i te vbe rhie ẹre ne ọmwa vbe a vbe khian ne ọ wanrẹn nẹ, ọhọn nian, vbene egbe erha mwẹ ye, ẹhẹn, vbene otọ mwẹ ye, ẹhẹn, vbene ẹmwẹ ne unu ye, ẹhẹn, vbene ẹwaẹn ye, ẹhẹn, ma miẹn, ma miẹn, vbene ẹfe obọ ọmwa ye, ẹhẹn. Ẹghẹ ne Osanobua ya rhie ne ọmwa, ẹghẹ ne ọ ya gba, ẹ i mwẹ okiekie. Ọmwa rre ọmọ obọ, ẹ wa mwẹ ẹwaẹn hia, ẹ o. Sokpan gha wan yọ, wan yọ, ọ do a mwẹ ẹwaẹn yọ, mwẹ ẹwaẹn yọ, erriọ wa nọ. Ẹ i mwẹ okiekie, ẹ o. Eva gba vbọ. Uwa mwẹ okiekie. Wo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn, going, going, he, going, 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 gone. Uwa, emwi ne Osanobua rhie ne ọmwa, ẹ i mwẹ okiekie. De ọ ma rherhe rhie nuẹn, vbe oziengbe ọ gha rhie nuẹn, ẹ i mwẹ okiekie. Ii, oko, wẹ, ne ukpogi ha vbe ne ukpogi nẹ, imẹ zẹ o. Ne ukpogi ha vbe ne ukpogi nẹ. Ọmwa ne ọ da deba mwẹ, wa ghẹ o. Uwi a, ivbi ẹni, o ki i e, ki i e, uwa ẹmwẹ okiekie. Bẹghe, uwa ẹmwẹ okiekie. Ne ukpogi nẹ. Uwi a, Ẹ, I, V, N, O, K, I, E, K, I, E. Uwa ẹ i mwẹ okiekie. Vbene ba Uwa ẹ i mwẹ okiekie. Oko. Uwa ẹ i mwẹ okiekie. Ye. Do vbiẹ, okhian erriọ ya tie ruẹ. Uwa ẹ i mwẹ okiekie, ọ rre evba. Ya vba. Ẹi. A i deba mwẹ, 3 and 4. A i deba mwẹ. Erha mwẹ. De kina ke ta de na? Akinsọya, ọgbẹe. Ẹsozigbo, ọgbẹe. Osunde, ọgbẹe. Abusọmwa, ọgbẹe. Igbinlosa, ọgbọkpa vbọ. Friday Maragbọn, ọgbẹe eva. Osagioduwa, ọgbẹe eva. Akinsọya, ọ wẹ 2. Number 2 ma gba. Uwa i mwẹ okiekie, mwẹ okiekie, ẹ o, mwẹ okiekie, okiekie. Ẹhẹn, ọnii number 2 ma na gba. Ẹhẹn. Igbinlosa, ọgbọkpa vbọ. That's Jazz, ọgbẹe eva. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Abusọmwa, ẹ mianmian o, uwa viẹ, obọ na kpe ni, uwa viọ yọ, at the end, uwa viọ yọ. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Iyayi, emwa ya fẹ wa gbe. Ne ma gbe eva, ọ ghi gbe ọkpa. Wa ka bọ tian wa. Ọkpobọ ni wẹ hia. Dọmata. Uwa ẹ i mwẹ okiekie, ẹfe ẹ i mwẹ okiekie. Ẹ ma ta do. Eva kan ikẹ o, eva. Oko. Erha mwẹ, ọna tan otọ. Uwu gia rẹn. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Uwu, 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 uwu. Ẹhẹn, rhunmwuda, u, letter U, a ghi ye na. Uwu, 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 uwu gia rẹn. Ko gelegele. Eha gba vbọ, eha. Uwu gia rẹn. Oko. Isan gbọn yi, eha gba vbọ. Uwu gia rẹn. You cannot know when death comes. We do not know when death comes. Ba ya kare, ọ ya kare wẹ uwu na, ẹdẹ ne ọ rre, ẹ tama ọmwa rẹn dee. Ẹ o, a rẹn ẹdẹ ne ọ rre, ẹ o, a rẹn ọnrẹn. Do rhia ghe, ọ rre, erriọ nọ. Uwu ẹ i gie ọmwa rẹn ẹmwata. Yo. Uwu gia rẹn, isan gbọn ye. Vbene imẹ ghẹ ye a vbọ agbọn yan, ọ vbe ma. Ọ vbe ma. Ọ zian yọ o. Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn, ọ khian ro goi, ha, ha, goi, ha, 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 goi, ha, gọn. Vbene a ya gbọn eha ma vbọ, u na gbe ọkpa vbe eha ọ vbe ma, ọ gbe eva, ọ gbe eha ọ vbe ma. 3, 4, 5. 3, 4, 5. Ka bọ zian ọyọ o. Number 3. U, W, O, I, G, I, A, I, N. Uwu igia ẹn. Uwu igia ẹn. Okay? Ne ọ vbe lele number 4. U, W, O, Ẹ, G, I, A, I, N. Uwu ẹgia ẹn. Uwu ẹgia ẹn. Oko. Number 5. U, W, U, Ẹ, I, G, I, A, I, N. Uwu ẹ i gia rẹn. Uwu ẹ i gia rẹn. Uwu ẹ i gia rẹn. Ọna ghẹ do, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre, Ẹdo ne wa zọbọ. Wa gbe ọkpa vbe ima, wa gbe eva ma, wa gbe eha vbe ima. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Usunde ọgbele eha, oko! Abusọmwa ọgbele eha, Dasi Jazz ọgbele eha, Igbunosa ọgbele eha, Ẹsozigbo ọgbele eha, Ọmọragbọn ọgbele eha, Sagioduwa ọgbele eha, Akinsọya ọgbele eha, oko, iye, iran hia wa gbele iya, ire wa nọ. Eo, ma miẹn igho ne iran viọ ne iran o, eo, eo, agbọn gualọ igho ne iran ya ne iran o, iran hia wa gbele iya. Ẹ ma vbe sọkpa vbọ. Akpobọ ni vbiẹ do. Werriegbe gba e. Isiagua e, ye. Oya ma, na ghẹ do, do ne vbe na vbe. Ai, itian wa o. Ọna ghi keke o. Usi ọba fo. Usi ọba fo. Ye ne agbọn ye, eha gba vbọ, ọkpa ẹkan ma gba. Ee, ye ne agbọn ye, eha gba vbọ, ọkpa ẹkan ma gba vbọ. Usi ọba fo, eni nọ, ẹ wa nọ, ba ya kha. Usi ne uwa na tie usi. Usi na eo na ya rrie ikpogi, ọni o. Usi, ọni ọre otiti. Otiti, ọ usi. Otiti, emwi ne ọ la khian, ọ vbe gogo. Ọni usi. Ọ wẹ ọghe ọba, ọ wẹ fo, ẹmwata gele nọ. Otiti ọghe ọba, ẹ fo. Ẹhẹn. Avbe ọba ima hia fẹ, ẹ to otiti iran ye rre agbọn, ọ ye rrọọ. Ọba Esigie, ọ ye rrọọ. Ẹhẹn, ọba Kẹnzua, ọ ye rrọọ. Ọba Edawa, ọ rrọọ. Vberriọ, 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 vberriọ. Ọba Ẹware, ọ rrọọ, ọba Okidiga. Usi ọghe ọba, ẹ fo, ẹghẹ fo, isẹ. Iye eha ne agbọn yi, wa gbe ọkpa vbọ ma, wa gbe eva vbọ ma, wa gbe eha vbe ma. Usi ọba ẹ fo. Usi ọba ẹ fo, ọyẹnmwẹ nọ. Iye ne agbọn yi ne ọkpa ma gba o. Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro goi, ọ khian ro goi, gọ. Usi ọba ẹ fo, ne okaro ni ọkpa ma gba ye vbọ. Ne okaro ni, usi ọba, usi ọba fo, usi ọba fo, ẹni Ẹdo. Ẹ fo, i fo, ẹ nọ o. Nukpokeba. U C I Ọ B A I F O. Usi ọba I fo. Rhie wa nọ. Nukpokeba. U C I Ọ B A F O. Usi ọba ẹ fo. Rhie wa nọ. Nukpokeba nẹ. U C I Ọ B A Ẹ I. Usi ọba ẹ i fo. Rhie wa nọ. Na ghẹ do, Ẹdo ne ọ ba ye, Ẹdo ne ọ ba ye. A i ye obọ ba mwẹ, a i deba mwẹ. Ee, Sozigbo ọgbẹe. Ai, Osunde ọgbẹe. Ọgbele eha. Abusọmwa ọgbele eha. Osagioduwa ọgbele eha. Igbinosa ọgbele eha. Jasi Jad ọgbele eha. Okomwẹ, Ọmọnagbọn ọgbele eha. Ọmọragbọn. Ẹhẹn, Ogbeleha. Okay. Akinsọya, Ogbeleha. Oko, iran hia wa gbele hia, iran hia wa gbele hia. Iran ma sẹ ọkpa ẹvbo. I ka taba iran gha gualọ igho ban, ekhue ma rẹn dọ rrọọ ni. O, ya gha yi igho nian. Wa kpe obọ ne ivbi Ẹdo. Eh? Wa kpe obọ ne ivbi Ẹdo. Isiẹguare, he, he, he. Evba na fọ ọghe ẹdẹnẹrẹ. Ẹhẹn. Ẹdẹ Friday nọ, ivbi ẹdẹ na, 24. Eh? Ẹhẹn. Ẹdẹ Friday nọ, ivbi ẹdẹ na, ye uzọla nọ dee, uki ọgbọn ni khin. Uki ọgbọn ni khin. Akpọnmwẹ uwa ya fẹ ne ọ rre na. Wa mu okun ne a ya gha ẹre o. Ẹhẹn, vbene ebo ya ru emwi, a gha ẹre. A vbe kpe ikpian obọ ne ogie yọ, wa ne ọ ma rhie ikpian obọ ne ogie yọ, wa rhie yọ o. Rhunmwuda ọnii ya kha wẹẹ, iye ọgba ọma. U ma rhie ikpian obọ ne ogie yọ, ọnii rhie ma ẹmwẹ ne a ru na, ẹ mu ẹbọ ye ruẹ. Ẹo, wa gia ye ma o. Wa rhie ikpian obọ ne ogie yọ, ọmwẹ emwi ne ọ de mu o, vbe odaro ebo. Ne uwa rhie ikpian obọ ne ogie yọ. Itian wa hia o. Eyabosọmwa ọ be vba ru, Akinsọya ọ be vba ru, Ọmọragbọn ọ be vba ru, Jasijaja ọ be vba ru, Igbunosa ọ be vba ru, Ọsagioduwa ọ be vba ru, Sunde ọ be vba ru, Sozigbo ọ be vba ru, Ọsagioduwa ọ be vba ru, Oko, Danimaso nian, emwa hia ni wa rre na, ọ be vba ru. Eni wa rẹn rre owa, wa i gbe ne wa rre evbare na, akpobọ ne eni wa rẹn rre owa. Ya, Isiẹguare, Osagie wa rrọọ, Osanobua gu ma rrọọ, avbe ukpọn Osa, ehia ma ọ ye wan na dẹndẹ. Wa ne ọ vbe rre do gu ma ru, wa emwi ne ọ vbe ru ne uwa o, ne ọ ru ne uwa, ẹ gha vbe uwa o. Isẹ, Osanobua fiangbe do ka sọn ke vbe avan. Isẹ, ima gha biẹlẹ yọ, biẹlẹ yọ, biẹlẹ yọ, biẹ ba egbe. Isẹ, ne ọ mwẹ ne ọ mwẹ ne mẹ ba. Isẹ o, eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ gia gbe egbe o, a wẹ amẹ wa rrọọ vbe Ẹdo, afianma Osanobua nọ, sokpan ima ya fẹko, imoto, okotọ a fi o, kẹkẹ ya khian, owẹ ya khian, wa fẹko, a ya de ye owẹ ọghọdọ. Ẹhẹn. De amẹ vbe mu emwa sẹ owa, a vbe mu egbe ne a ya rhie iyobọ ne iran, iran vbe ya kpolẹ, ne iran vbe ya dẹgbe ra ẹre, ne ọ vbe do a mu sẹ, erriọ nọ, erriọ nọ. Amẹ ghẹ fuẹn gu ima o, isẹ, ọba ẹre wa re ne ọ rre Ẹdo, ọ gha ye tọ ikpẹvbe kete, ẹdẹ gha ma, ọ gha gha ma, ọ jẹ ọkpẹ rhunmwuda ugie, ọba i lobọ ẹre fo o, isẹ. Isẹ, ya khuọrọ ughalẹ, ọdiagbọn hia rhie ise ne a ya gu Osanobua. Osanobua gu uwa rrọọ. Isẹ, wa vbe iran hia do, ovbi baba do, wa vbe iye do, wa vbe etẹn hia do, uyi wa miẹn o. Isẹ, bye bye.